se sont ouverts, ce fut un jour de grande frayeur. Les vautours glissaient au-dessus de nous, en rasant nos têtes. Ce sont des détrousseurs de pèlerins qui viennent de Compostelle. Ils ne donnent pas la mort, mais en effacent la trace. Ha ha ha!
et messieurs, ce spectacle vous a été présenté par l'Académie de Fauteuil du Puy du Fou. Bonne journée à toutes et à tous.